Welcome to Dutch Trains Channel. Welke kant komt hij in? Je hebt daar een mooie bocht ook, hè? Hier. Hey, thank you for watching this video. Every 2 days I will upload a new video. Do you want to be part of it? Subscribe to my channel and stay up to date.